Ayo teh mlaku teh. Cemeneng teh. Guys, selesai juga dari BTT depan ya, perjalanan kita pulang. Oh, pemandangannya dari sawah-sawah. Tuh. Oh. Oke guys. Tuh. Tuh ada warungnya sih guys. Tuh. Orang depan jet langsung guys, parkiran. Murah guys di sini. Silahkan datang di WTT Sugiwaras Bojonegoro. Nih guys, keluarga saya kecil. Oh, keluarga kecil dari kami guys. Malu guys. Aku lari guys ya. Oh, lari guys. Tuh. Tuh guys, dari kecil tuh guys. Tetap pakai masker guys. Tuh. Dah, sampai di sini tuh. Oke. Dah. Ada. Oke perjalanan. Anak ditinggal guys. Dia malu, anak ditinggal guys. Oke, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.